Amazing Grace. Beautiful song. Sea väl Dankscheen fa de Leeda aula sinjen. Daut hieet sikj soo goot, väl plus mea un mea Leeda to sinjen, dan hia uk noch Amen sajen un kjennen Hus foaren, nich? Daut es soo goot. Jo, well, vondoag zemorjes well wie een bät seenen, waut daut meent, daut, wan et sajen deit, not the right time. Wie jlikj weeten aula, waut daut deit, wan wie sajen, daut es nich de rajchte Tiet. Daut kaun met veschiedenste Dinja to doonen haben. Oba wie wellen vondoag een bät ons nenloten aun de Jeschicht, waut wie finjen doonen en Lukas 14, wua doa woat enjelot, woat eene Enlodunk jemoakt fa een grootet Banquet. Un wie weeten aula, wan woat reed jemoakt fa een Banquet, waut dan passieren deit. Doa es somebody, dee haft sikj de Oabeit jemoakt un dee haft daut, waut doa jekjräajen, daut, bie mie ooda bie ons es daut een bät soo, daut wie eemol ons eenich sent, nu well wie wäm enloden. Dan doo wie eene Moltiet bereeden, dan doo wie eene Moltiet reed moaken. Un dan, wan daut waut doa es, dan saj wie, nu sent wie reed. Soo, vondoag well ekj ons een kjlien bät metnämen aun de Jeschicht nenn. Dan well wie ons een bät een Bilt moaken, woo daut mucht sennen jewast un woo daut es vondoag noch, wan see ons enloden doonen. Hia opp de Ieed ons enloden doonen to eene Moltiet, ooda wan Jesus Christus ons enloden deit, daut wie sellen no am komen un wie sellen am nofoljen. Daut ieeschte hab ekj eene Froag: Woo feel wie ons, woo feelst du die, wan du wäm enloden deist un dee haft een Excuse? Eenjemol woat jesajcht, doa sent Excuses, dee sent, dee droagen een Wicht, dee sent werkjlich, dee Lied pausst daut nich un soo wieda. Daut jeft soont doa. Veleicht sent wie nich tus, veleicht sent wie wajchjefoaren, wan ons woat enjelot un soo wieda un soo wajch. Oba daut jeit nohäa noch leicht, daut jeit een Excuse to jäwen, waut doa nich opp irjent een Wicht droagen deit. Soo, woo feelst du, wan du wäm enloden deist, un dee haft nich Tiet? Waut deist dan? Es aules ut? Jefst dan fuaz opp? Ooda latst daut dan doch fa dit Mol, fa dee, waut du hast enjelot, dan jeist no sest wäm, dan deist sest wäm enloden. Daut es gaunz leicht, daut dan bloos doch loten. Daut es waut daut schaufen deit met hia, soo aus wie hia opp Ieed schaufen doonen. Wie jlikj sent aula bekaunt met soone Dinja aus daut. Oba daut feelt sikj een bät framd, nich soo? Een bät funny, wan doa wäa sajen deit, wie haben nich Tiet, wan wie dee enloden doonen. Okay, wan wie nu mol no de aundre Sied gonen, dan well wie mol denkjen aun waut, woo Jesus sikj mott feelen, wan hee enloden deit. Ekj jleew, daut es noch wada eene gaunz aundre Jeschicht, wan hee enloden deit un de Menschen sajen: "Ekj hab nich Tiet. Daut es nich de rajchte Tiet. Ekj woa noch een Dach, dan woa ekj noch, dan woat daut bäta paussen, dan woa ekj mie bäta feelen un dan woa ekj mie soo feelen, daut daut fält un soo wieda. Vondoag sie ekj noch fein. It's okay, ekj woa daut näakjste Mol." Un soo steit jeit daut dan wieda. Kjenn wie ons een bät väastalen, woo Jesus sikj mott feelen, waut daut deit? Well wie dise Jeschicht mol een kjlien bät äwagonen. Dan well wie doa mol waut Punkten rutnämen un seenen, waut wie doa kjennen von lieren un waut wie kjennen doonen, om daut wie wudden mau eemol sajen: "Ekj sie reed toom foljen, wan Jesus enloden deit." Dee fangt soo dit aun en dän 15. Varsch. Daut sajcht: "When one of those at the table with him heard this, he said to Jesus, 'Blessed is the man who will eat at the feast in the kingdom of God. Soo, dis Maun, hee weet daut, daut dee waut doa woaren aun dän Desch Poat sennen aun the kingdom of God, daut dee woaren jesäajent sennen. Daut weet hee. Oba weet jie, ekj haud een bät soo vestonen, daut hee wist nich krakjt, woo doa han to komen. Hee wist daut, daut daut doa wudd sennen. Hee wist daut, daut dee wudden jesäajent sennen, dee wudden Poat sennen aun de Moltiet, waut doa wudd sennen in the kingdom of God. Soo dan sajcht Jesus, dan deit hee hia eene Jeschicht vetalen. Toom daut een bät dietlich moaken, toom daut een bät kloa moaken. Soo dan sajcht hee, Jesus replied, "A certain man was preparing a great banquet and invited many guests." Soo dit es Jesus. Hee vetalt de Jeschicht. Oba hee es dee, waut doa enloden deit. Hee deit enloden wäajen sien Voda, Gott. Dee haft een grootet Banquet reed jemoakt. Un Jesus es dee, waut doa rom jeit un hee deit enloden: "Komm. Doa es eene Moltiet reed jemoakt fa die." Un dan sajcht Jesus dit: "At that time of the banquet, he sent his servant to tell those who had been invited, 'Come, for everything is now ready.'" Soo, ieescht wort bekaunt jemoakt, doa es eene Moltiet reed jemoakt. Doa es een grootet Fast reed jemoakt. Un dan, wan et reed es, dan jeit hee rut un dan sajcht hee: "Soo, nu es daut reed, nu komt." Vondoag sent wie bekaunt met, doa woat eene Invitation rutjedonen fa eene Kjast, fa irjent een Party, waut doa aungonen deit, irjent eene Moltiet, waut doa aungonen deit. Dan schekjen see eene Koat rut, dan sajen see: "Wan du west komen, dan doo die utfellen, dan doo die trigjschekjen, ooda doo ons weeten loten, aus du komen woascht." Toom daut wie weeten von onjefäa, woo väl doa komen woaren, nich soo? Een bät een Bilt kjenn wie hia rutkjrieen, waut hia passieet wia, soo aus hee dise Jeschicht vetalen deed. Okay, du un ekj, wie weeten dit. Ons es dit aul väle Joa trigj jesajcht worden, daut doa woat een Dach eene Moltiet sennen, wua wie aula toop woaren sennen un wua wie aula toop woaren, daut nant see, rät von daut Owentmol, de Communion Feast han. Doa sent wie aula bekaunt met. Un wie sent rein aula enjeloden too. Wan wie dän Zadel wudden nämen, wan wie daut nu wudden soo nämen, daut wia een Zadel, waut wie jekjräajen hauden, de Invitation, wudd wie reed sennen toom doa oppschriewen un sajen: "Ekj woa doa sennen." Weet jie, daut es, woo daut wudd met eemol sikj utwiesen, woa ekj doa sennen. Ooda wudd ekj dän Zadel nämen, dan wudd ekj sajen: "Híjole, mie es dit hia mank jekomen, mie es daut mank jekomen. Un ekj woa vondoag nich." Weet jie, soo es daut vondoag. Daut es, waut doa vondoag passieren deit met ons Menschen. De Enlodunk es doa. Un dan, wan et jeschreet es, daut wie sellen komen, dan sent excuses. Wäajen een Dinkj un wäajen daut aundre Dinkj. Oba ekj sie noch nich reed, om mie han to jäwen, om am notofoljen. Dan sajcht Jesus dit, fangt dee aun. But they all, like, began to make excuses. The first one said, "I have just bought a field and I must go and see it. Please excuse me." See haft eene Stap jekoft. Ekj mott nu han foaren, dee to seenen, entschulje mie. Es daut, waut du wudd jelich sennen? Soone excuse es daut. Another one, another said, "I have just bought five oxen, yoke of oxen, and I am on my way to try them out. Please excuse me. Soo, daut aundre haft poa Ossen jekoft. Hee mott hanfoaren un dee proowen, seenen woo dee schaufen doonen. Waut jleew jie? Es daut een Excuse? Un dan es een aundra, sajcht hee, still another said, I just got married, so I can't come. Ekj hab mie jrod befriet, soo ekj kaun doa nich komen. Soo waut nu? De Banquet es doa. De Moltiet es utjereet. De Jast, waut see hauden weeten jeloten, daut et doa waut sent, dee komen nu nich. Soo, es daut nu derch? Es daut nu aula äwa? Ooda waut woat nu passieren? The servant came back, reported this to his master. Okay, wäa es dit nu? The servant came back and reported to his master. Nu lot die mol nenn. Gott haft de Moltiet reed jemoakt, hee haft de Feast reed jemoakt. Un Jesus jeit rom un deit enloden. Un dan jeit Jesus trigj no Gott un sajcht hee, dee haben aula nich Tiet toom komen. Dee haben aula nich Tiet toom komen. Dee haben aula sest waut opp vondoag. Dee pausst daut nich. Then the owner of the house became angry and ordered his servant, "Go quickly into the streets and alleys of the towns and bring in the poor, the crippled, the blind, and the lame." Soo, dise, dee woat nu aula toojeloten. Dee woat nich romgonen un prachren un prachren, nich soo? Oba doa sent noch mea, waut doa sent, waut doa fält entoloden. Go rut no dee, waut doa reed sent, kjenn wie sajen. Dee, waut doa daut most likely woaren aunnämen, de invitation. Go rut un lod dee aula en. Hee nant hia Städen opp, wua see sellen hangonen. Hee nant hia Städen opp, wua see sellen gonen, un see sellen dee enloden, wäajen de Moltiet es reed. Daut woat nich vejäfs sennen. Behoolt daut em Denkj, daut dee, waut doa wieren enjelot un daut nich aunnämen deeden, ooda lota waut sajen doavon. Okay, nu jeit hee rut, dan lot hee dee en, waut de most likely daut woaren aunnämen. Daut sent dee, waut daut fälen deit, un dee, waut doa veleicht no luren doonen. Un dee komen. Dan sajcht hee, "Sir, the servant said, what you ordered has been done, but there is still room." Okay, sajcht hee, ekj hab daut nu aula jedonen. Ekj hab enjelot, daut waut du mie sajen deetst, dee sent jekomen, oba doa es noch emma Rum. Doa es noch emma Rum. Un daut es waut ekj vestonen kaun von de Rum, dee woat niemols, doa woat niemols aun Rum fälen. Doa woat emma Rum sennen. De Enlodunk woat jedonen. Un hia sent dee nu jekomen un doa es noch emma Rum. Then the master told his servant, "Go out to the roads and country lanes and make them come in, so that my house will be full." Kjikj mol hia. Daut Hus woat doawäajen voll woaren. Oba waut passieet met dee, waut doa nich jekomen sent? Waut passieet met dee, waut doa nich jekomen sent? I tell you, not one of those men who were invited will get a taste of my banquet. Nich eena von dee, waut doa enjelot wieren, sajcht hee, dee kjeem nich. Oba hee sajcht, doa woat nich eena von dee woat daut Mol schmakjen. Nich de rajchte Tiet enjelot, nich soo? Daut es vondoag bloos nich de rajchte Tiet. Mie pausst daut vondoag nich. Soo, woo foaken hab wie de Jeläajenheit? Woo foaken woat ons enjelot, wada un wada, daut wie sellen komen? Ekj jleew, daut es veschieden. Ekj jleew, fa eenje deit daut mea aus fa aundre. Ekj weet nich krakjt, waut daut aules schaufen deit met daut. Oba hia kjenn wie bloos seenen, daut wan wie ons doa nenloten, dan daut Jesus, hee es dee, hee es de servant, hee es dee, waut doa rutgonen deit un hee es dee, waut doa enloden deit. Un Gott es dee, waut doa haft de Moltiet reed jemoakt, daut Fiest reed jemoakt, om daut jieda eena saul Jeläajenheit haben, jieda eena saul komen. Un hee haft daut mäajlich jemoakt fa jieda een. Un hee deit enloden derch sienen Sän. Wie kjennen nich aundasch no am komen aus derch sienen Sän. Doawäajen moakt daut een sea feinet Bilt met dise Jeschicht, daut et sien Sän es, waut doa enloden deit. Un Gott, de Voda, dee haft de Moltiet reed jemoakt. Soo, wan wie eene Enlodunk kjrieen doonen, well wie foljen? Well wie vesieekjen ons Poat to doonen, om no de Enlodunk to gonen, waut emma daut es? Veleicht sent daut Dinja en mien Läwen, waut mie een Hinda sent, om am nofoljen. Hia daut näakjste Poat, wua wie doavon kjrieen. Ekj hab väl Tiet aul en mien Läwen emma aun jedocht aun, dus fa aules, waut wie doonen, es eene Froag. Ekj hab ons froagen, wuarom? Why? Why am I doing what I'm doing? Wuarom doo ekj, waut ekj doo? Krakjt nu, waut du deist, ooda waut du nich deist, doa es een Wuawäajen. Eenjemol wudd wie sajen kjennen, ekj weet nich, nä, ekj weet nich, emma kjennen kloare Auntwuat jäwen, schwoat opp witt. Oba meist emma. Un ekj wudd die kjennen veschiedenste Froagen froagen. Un du wurscht meist jiedet Mol wurscht eene Auntwuat haben doafäa. Veleicht nich emma kloa, wan du hast nich aun jedocht. Oba denkj die mol aun. Em Läwen, waut wie läwen doonen, de Dinja, waut wie doonen, de Dinja, waut wie nich doonen, wuarom doo ekj daut un wuarom doo ekj daut nich? Wuarom trakj ekj mie aun, soo aus ekj mie auntrakjen doo? Simple as that. Wuarom hab ekj de Kjleeda aun, waut ekj aun hab? Weetst du, es daut, wie haben ons Froagen stalen, bloos onen Enj. Un daut es emma een Wuarom. Soo, wan ons enjelot woat, wan Jesus ons enloden deit, wuarom doo wie nich? What's the reason? Un aun de aundre Sied, wan hee ons enloden deit, wuarom doo wie? Daut es uk doa. Wuarom doo wie de Enlodunk foljen? Wan wie wäm enloden doonen, no ons to komen, ooda rut to foaren, wie doonen daut noch mol. Wuarom kom jie? Simpel, nich soo? Wan see ons han enjelot. Un soo daut jeit daut aun un aun un aun un aun. Ekj hab väl äwa jedocht. De latste poa Joa, ekj weet nich, wuarom mie daut eemol ankjeem, daut doa emma een Wuawäajen es. It doesn't matter what it is. Soo, dan sajcht hee hia, daut näakjste Poat, wiels hee dit jeschauft, hia sent nich soo väl, waut doa daut nich aunnämen deeden, hee haft bloos von dree oppjenant, waut doa een Excuse hauden. Un daut es een sea, sea schwaka un sea billja Excuse, kjenn wie sajen. Oba daut es, woo wie Menschen sent, un daut es bloos gaunz krakjt, waut schaufen deit. Soo, dan nu daut, dan deit hee explain, waut daut kosten deit, am nofoljen. Okay, nu hab ekj eene Froag. Wan du hast de Enlodunk jefolcht, Du best enjelot worden, krakjt nu wäa du best. Aus du daut hast aunjenomen ooda nich, daut es up to die. Oba wan du daut hast aunjenomen, waut haft die daut jekost? Waut hast du jedonen? Hast wieda jeläft, soo aus du läwen deetst en dien Läwen? Hast aules soo jedonen, soo aus du ea daut deetst, ooda hast must Shortcuts nämen, kjenn wie sajen, ooda Dinja aufsajen? Wan hee sajcht, du motst die daut äwatalen, waut die daut kosten woat. Hee haft sea, sea feine Biespels jejäft. Weetst du, dise Jeschichten, daut sent Jeschichten, waut soo simpel sent. Un daut es soo väl wieet, Ben. Wan ekj bloos äwaläsen deed un bloos toom daut ekj hab Bibel jeläst, dan denkj ekj really aun, waut es doa really ben. Dan sajcht hee hia, the cost of being a disciple. Large crowd were traveling with Jesus, and turning to them, he said, "If anyone comes to me and does not hate his father and mother, his wife and children, his brothers and sisters, yes, even his own life, he cannot be my disciple." Soo waut nu? Ieescht wudd wie sajen, wie sellen leewen. Un nu sajcht hee hia, wan wie dän nich, hee sajcht hate. Daut es een hunkschet Wuat, nich soo? I hate you, woo hieet sikj daut? Oba hee sajcht, wan wie dän nich woaren, soo steit, if we won't hate them, dan sajcht hee, hee nant jieda eena opp, waut wie en ons Family haben. Dan kjenn wie am nich nofoljen. Soo waut nu, waut sell wie doonen met? Wie leewen onse Elren, wie leewen onse Jeschwista, wie wie sellen. Oba nu sajcht hee, wie sellen nich. Nich soo? Hate them. Wan wie daut nich woaren, dan kjenn wie am nich nofoljen. Soo waut kost ons daut? Waut kost ons daut am nofoljen? Waut kost ons daut de Enlodunk foljen, wan hee ons enloden deit fa de Banquet? Waut kost ons daut? Daut kost ons, daut wie woaren onse Family de tweede haben. Un Jesus de bowaschte. Gaunz kloa, daut wie woaren nich kjennen ons Family hecha hoolen aus Jesus Christus. Wan hee sajcht, dan kaust du nich mien Disciple sennen, wan du sest wäm hecha hast aus mie. Dan sajcht hee hia, dan haft hee een Biespel. Wie weeten dise Jeschicht gaunz krakjt, woo et schaufen deit. Suppose one of you wants to build a tower. Will he not first sit down and estimate the cost to see if he has enough money to complete it? Daut es soo menschlich, soo aus hee daut hia haft oppjestalt. Krakjt soo aus daut schaufen deit. Wan wie vondoag wellen waut buen, un wie doonen bie ons waut buen, wie doonen een Hus buen, wie doonen een Spikja buen, wie doonen Veschiedenes buen. Ooda wie kjeepen mau irjent waut, un eensmol dan hab wie nich sea feine Nummasch em Kopp jemoakt un dan kjemt daut nich ut. Oba hee sajcht, wäa deit nich, wan dee well waut buen, sikj dolsaten un Nummasch moaken, seenen, woat mie daut uträakjnen, dit waut daut kosten woat. Woat mie daut uträakjnen ooda woat mie daut nich uträakjnen? Wäa deit nich? Wäa deit aunfangen met buen un bloos mol, nu woa wie ons een Hus buen un aus wie Jelt haben ooda nich, wie woaren ons een Hus buen. Ekj jleew nich, daut daut schaufen deit, soo steit, ekj jleew nich, daut wäa deit dän Wajch. Oba hee deit daut hia sea, sea simpel moaken. Daut haundelt sikj om, doo die daut äwatalen, waut die daut kosten deit, mie nofoljen. Wua finj wie eene Jeschicht, daut de Fient ons sajen deit, tal die daut äwa, waut die daut kosten deit, nich Jesus auntonämen? Daut hab wie noch niemols jeläst. Daut de Fient sajcht, kjikj mol hia, wan du mie woascht nofoljen, dan woascht du met mie toop veloaren gonen. Daut haft hee noch niemols jesajcht. Oba Jesus, hee deed gaunz kloa daut moaken. Tal die daut äwa, waut die kosten woat. Best du reed, om de Dinja aufloten, waut du en dien Läwen hast, waut die bodren doonen? Soo, hia hab wie daut daut ieeschte. Dan sajcht hee, "For if he lays a foundation and is not able to finish it, everyone will see it, will ridicule him, saying, 'This fellow began to build and was not able to finish it.'" Soo, dan haft hee daut fuaz, sajcht hee, kjikj mol hia, wan disa woat aunfangen to buen, un dee haft sikj daut nich äwajelacht, waut am daut kosten woat, dan woat dee Trubbel haben, de aundre, dee woaren sikj domm haben äwa dän, dee woaren daut seenen, woaren sajen, disa haft aunjefongen to buen, un dee kaun daut nich foadich moaken. Wan dee haft sikj daut nich äwajetalt, waut am daut kosten woat. Un dan sajcht hee, de aundre sajcht, daut es dit. "And suppose a king is about to go to war against another." Soo eent hab wie von buen, un daut aundre hab wie von, soo aus daut enne Welt schaufen deit, met een Kjennichrikj, een Launt jäajen daut aundre Launt. Dan sajcht hee, daut es dit. "Will he not first sit down and consider whether he is able with 10,000 men to oppose the one coming against him with 20,000?" Woat hee sikj daut nich äwatalen, nich äwalajen, un hee woat daut sajen, ekj hab bloos 10.000 Stekj, toom jäajen 20 gonen. Woat daut schaufen? Woat daut schaufen, dän Wajch? "If he is not able to, he will send a diligent will, while the other is still a long way off, and will ask for terms of peace." Soo, dee woat daut äwatalen, sajcht hee. Dee woat nu kjikjen, woat daut schaufen, daut ekj met miene 10.000 woa kjennen jäajen 20.000 gonen. Un wan nich, dan woat hee wäm verop schekjen, toom seenen, aus hee kaun Fräd moaken. Enne Städ doa nenn gonen, 10.000 jäajen 20.000. De Jeschicht es, laj die daut äwa, waut die daut kosten woat, de Enlodunk foljen. Laj die daut äwa. Ea du daut deist, laj die daut äwa, aus daut schaufen woat fa die. Oba dan froag hinjaraun, wuarom wudd ekj nich? Wuarom wudd ekj nich? Wäajen wie haben nich, daut de Fient sajen deit, laj die daut äwa, waut die kosten woat, wan du mie woascht nofoljen. Dee Dinja, dee sent soo sea, sea veschieden, daut kjeen Mensch saul twiewlen aun, waut daut kosten woat aun nofoljen. Wäajen daut sent bloos Dinja hia opp dise Welt, waut wie en ons Läwen motten to Sied lajen. Daut sent Dinja, waut wie motten aufloten von ons Läwen, toom daut wie am woaren kjennen nofoljen. Dan sajcht hee hia, Solt es goot. Wie brucken aula Solt. Wan wie Äten moaken, dan wie brucken Solt. Veschieden. Eena jleicht daut gaunz fein soltich un de aundra jleicht daut een bät schwak un soo wieda. Oba hee sajcht, daut Solt es goot. Oba dan sajcht hee, but if it loses saltness, waut deit Solt, wan daut mau eemol daut Solt velieren deit? Solt kaun uk daut Solt velieren. Ekj deed mie daut met noläsen. Un daut sajcht, wan Solt woat naut jemoakt un, ekj wull jesajcht, doa een Rinja jeholt, oba wan daut Solt woat naut jemoakt un dan woat daut dreejen, daut, apparently dan haft daut nich mea dän Schmack, dan es daut nich mea Solt. Waut west du doamet? Waut es met Solt, waut doa nich mea Solt es? Foa mol nom Stua un kjeep die mol Solt, waut doa nich Solt es. Waut woascht du doamet doonen? Daut woa wie sea rutschmieten, nich soo? Daut woa wie wiesen, woo daut han hia en daut. Dan sajcht hee, woo jeit daut wada Solt to moaken? Toom Biespel. Woo jeit Solt wada Solt to moaken? Dan sajcht hee, it is fit neither for the soil nor for the manure pile. Hee sajcht, daut es to nuscht to brucken. Daut es nich to brucken fa de Ieed, daut es nich mol to brucken fa dän Mestklompen, sajcht hee. Daut es bloos to nuscht to brucken. Wäa sent dit? Wäa sent dit? Hee rät hia von Solt, oba waut es daut Biespel? Dan sajcht hee: "He who has ears to hear, let him hear." Wan du Uaren hast, dan horch. Dit sent dee Menschen, waut doa veleicht eene Tiet sent nojefolcht, sent Jesus nojefolcht, sent Christen jewast. Un dan met eemol, dan veloten see daut. Dan doonen see nich mea daut nofoljen. See doonen nich mea de Enlodunk foljen. Dan sent see nich mea een Christ. Soo daut Solt es fein. Wan du een Christ best, es fein. Oba wan du daut woascht veloten, daut du nich mea woascht am nofoljen, daut du nu woascht en Sind läwen wieda. Daut es waut ekj hia rutkjrieen doo. Daut schauft nich. Daut woat bloos nich dän Wajch schaufen. Wan hee sajcht, daut es nich to brucken, dän Wajch. Dan sajcht hee, wan du Uaren hast toom horchen, toom hieren, dan doo horchen. Nu, waut sell wie horchen? Wie sellen no daut Wuat Gottes horchen. Wie sellen no de Enlodunk horchen, wan doa eene Enlodunk es. Wan Jesus Christus komen deit, woo hinjt dee aunklappen? Hee kaun veleicht gaunz naut aunklappen un daut deit veleicht väl mea aus wan hee met de Fust rom deit, nich soo? Gaunz naut, ekj hab daut mau eemol feelen. Hia es eene Enlodunk. Ekj sull veleicht mie oppmoaken un ekj sull veleicht mol seenen, waut de Enlodunk es. Oba dan es de Froag doa. Hast du et äwatalt? Hast du et äwadocht, waut daut kosten woat? Wan daut woat die kosten. Doa woat emma jesajcht, daut es frie. Daut es aula frie. Un de Woarheit es et nich soo, ekj wull sajen, wie derwen nich tolen doafäa. Daut Poat es frie. Oba aul daut aundre, daut es nich frie. Daut kost ons waut. Ekj mott mien Läwen changen. Ekj mott aundasch aunfangen to räden. Ekj mott aundre Wieed brucken. Un ekj mott aundre Jedanken haben. Ekj mott, aul dee Dinja mott ekj en mien Läwen changen. Un daut kost mie. Daut es nich leicht, daut es nich eefach. Oba Jesus sajcht, wäa mie woat nofoljen, hee woat de Liera sennen. Hee woat nich ons auleen loten gonen. Hee woat ons Liera sennen, soo wiet aus wie ons woaren leiden loten. Kjikjt mol hia. Jesus es een Liera. Hee deit ons aun de Haunt foten un hee deit ons leiden. Waut deit de Fient? Deit hee ons leiden? Dee deit pushen. Dee es sea pushy. Nu doo dit, nu doo dit. Un emma wada un emma wada. Ekj hab daut seenen, daut de Fient, dee es sea, sea pushy. Hee well ons met Jewault. Jesus nich. Hee es gaunz liebend. Krakjt endoont, woo deep wie en Sind vesunken sent. Hee deit emma wada ut Leew bloos sajen: Komm, folj mie no. Waut soo wiet. Daut es eene sea interessaunte, wieetvolle Jeschicht, wan eena sikj doa nenloten deit, waut daut kosten deit. Un wäa daut es, waut doa enloden deit. Un wäa daut es, waut de Banquet haft reed jemoakt. Dit hab wie hia aus een Biespel. Oba en reality, wan wie doaraun denkjen doonen, daut es nich von onjefäa. Daut es Woarheit. Daut es waut doa schaufen deit. Un daut es waut doa passieren deit. Doa haft aul soo väl passieet. Un soo sea, sea, sea väl Menschen, dee doonen de Enlodunk nich foljen. Wan dee haben eene Excuse, mie pausst daut nich. Es nich de rajchte Tiet. Lot ons oppstonen toom Jebäd. Voda em Himmel, välmol dankscheen fa dise Jeschicht, waut wie hia haben von de Banquet. Daut es soo kloa, waut doa rutkomen deit, woo du enloden deist. Un daut aundre, waut daut kosten deit. die nofoljen. Wie sellen dien Kjriez oppnämen. Un waut meent daut, dien Kjriez oppnämen? Daut meent, aul daut, waut opp dise Ieed es, daut toch loten un daut nämen, waut du nämen deetst. Du neemst Vefoljunk, du neemst, daut de Menschen die nich lieden deeden, du neemst aul daut un dan noch mea. Du jinjst un storfst aum Kjriez. Un daut es, waut daut kosten deit, sajchst du. Halp ons, daut wie kjennen ons Poat doonen. Halp ons, daut wie kjennen wellich sennen toom foljen. Halp ons, wan doa eene Enlodunk es, daut wie nich woaren eene Excuse jäwen, oba daut wie woaren gonen. Un Lord, halp ons, daut wie woaren emma wada reed sennen toom halpen, wua de Help fälen deit. Ekj dank die fa aul dee, waut sent rutjekomen vondoag zemorjes, un ekj bäd, daut du dien Wuat noch wurscht säajnen. De Leeda, waut doa jesungen woaren, un aul dee Oabeida, waut doa sent, waut doa wellich sent toom methalpen, un aul dee, waut doa bäden doonen, ekj dank die von Hoaten fa. Muchst du ons säajnen doafäa. Dankscheen, Jesus. Amen. You may be seated. Amen. Välmol dankscheen. Daut es een sea, sea wichtvolet Dinkj, nich? De Enlodunk es doa. Soo, ha wie daut aula aunjenomen un ha wie doaraun jedocht, waut ons daut werkjlich woat kosten, wan even onse Mumkje un Kjinja un, I mean, onse gaunze Famielje, nich? Mott wie läaja hoolen aus Jesus. Un daut kaun uk mol schwoa sennen, I guess, doa es daut aun jedocht, oba ekj hia daut mol sajen, wan wie Jesus daut gaunz ieeschte nämen, dan kjenn wie onse Famielje un everybody else väl bäta leewen, aus wie wudden, wan wie dee ieeschte nämen un Jesus daut tweede. Oba daut es een sea wichtvolet Dinkj, soo wie woaren doaraun denkjen. Soo een poa Announcements. Wie haben näakjsten Sindach, woa wie Potluck haben en de Gym. Un wie woaren een kjlien bät aundasch doonen dit Mol. Wie woaren daut Vemeddach doonen. Soo, ekj weet nich, woo jie daut dan aula motten reed moaken, oba brinjt jenuach fa june Famielje un noch een bät fa sharing for somebody else. Soo, ekj jleew, daut woat dan om 12 sennen, or after the English service, woa wie anyway met daut aunfangen. Un dan fa onse Members, Medwäakj, Klock 7, woa wie een Membership Meeting haben. Soo, hop junt aula to seenen. Dankscheen fa komen, mucht Gott junt säajnen. Wie sent jeloten.